Ebi bigambirwe aha gomborora ya Kabera na Mutara Town Council obu babaire nibakurisyayo abaana abaheerize ekyamushanju na siniya ya kana kandi aba bahairwe ebihembo. Nitwenda tupromotinge amashomero gaitu. Kushanga aha ahu turi twineho omwana wa kikani, twineho omwana wa kikani n'ekintu ky'omuhendo. Orukiiko rwashutamire orwabishatu 29 rw'orukiiko rw'ebizaamu omu Uganda ebya UNEB rukakwata ebigyezo by'abaana omu ihanga eri. Omuri abo harimu Mayanga Primary School akaba ari abaana 88 baakwata ebigyezo by'abaana 63. 25 baabyohereza. Omuri abo 25 tihaine owaabaire ahikire. Abazaire basiimire obuhwezi bw'emifarasi obuhairwe abaana baabo abarikuza omu siniya. Ekibaire kiri kimwe aha buremeezi obu babaire baine, niho omuhwezi wa rdc araburiire abazaire okushomeseza abaana baabo ahu barikubaasa kutari kubahereka. Abaana baingi barikubatwara omuri obuheekyera. Otakabwire omuntu kuza kwirakura omwana waawe ngu aze kumuheera, banza obuuze oti kwonka abeebembezi omubeebembezi waagiireyo? N'omwaka oguhweire mbaire nyine abaana babiri omu first grade parent tihariho omwana n'omwe ofunire omufarasi kwonka eki kyakorwa Ruhanga. Gashakwa Ben Muhoozi omuri Bushenyi.